وصلنا الآن بسلامة الله حضرة السادة الركاب مطار شارل دي جول. درجة الحرارة خارج الطائرة تشير إلى أنها 21 درجة مئوية، والساعة حسب التوقيت المحلي 9:04 مساء. المرجو من حضراتكم ضرورة البقاء جالسين في المقاعد مع ربط الأحزمة حتى تتوقف محركات الطائرة تماما عن الدوران. نرجو أن تكونوا قد استمتعتم بالحديث معنا، كما نأمل أن نحظى برؤيتكم معنا بث رحلتنا القادمة. شكرا لاختياركم للاستماع. Please remain on your transplant at Charles de Gaulle Airport. Temperature at gap was 321 degrees Celsius and local time is 40 minutes past 9 p.m. For your own safety, I request that you remain seated with your seatbelt fastened physically on stage. We hope that you have enjoyed your flight with us and we're looking forward to seeing you once more now with your flight. Thank you for flying Egypt Air. Allah kahretsin.